Minister di Husticia a hiba Alto Comisario di Polis cune pa bay bishita bisiñanan na Pos Chikito pa tende di nan mesun boca con ta bayendo den e bario awor cu polis ta mas visibel, mas control y den cual mas detencion a cay. Ayera ainda a gara hobennan cu ta horta den bario den un esfuerso pa restablece ordo bek. Sera algun menor di edad cu no tin respet pa autoridad ni pa hende grandi. E no ta un tarea facil esta pa restablece ordo bek den algun area unda cu pa hopi tempo cosnan no a cana e caminda corecto. Pero e ministro encarga cu maneho di husticia riba nos isla ta determina pa usa man duro si mester pa por cumpli cu su promesa na e bisiñanan cu lo reina paz den Pos Chikito. Nos a constata cu Cuerpo Policial a haci diferente accion y cu accionnan aki tin como consecuencia cu ya e comunidad ta cuminsa bira un tiki mas activo tambe y bo ta mira tambe cu nan ta yamando y nan ta dunando reaccion tambe positivo pa loke ta e reaccion di Cuerpo Policial. Esey ta hustamente loke nos kier a logra tambe, ta tin detencion di diferente persona e ultimo dianan aki y mi ta sigur cu nos comunidad por spera mas detencion. Nos punto di salida ta cu nos kier Vooral ta trata di hobennan hopi yòn ku nan wòrdu formá, eduká i guiá. Keme nos no ta primordialmente dirigí riba sera, pero na momento ku nos konstatá ku nan ta kometé aktonan kriminal, nan lo wòrdu detení i será. E mandatario subrayá awe ku den hustisia no tin muchu espasio pa hasi trabounan sosial, pues sea e hobennan ta drecha nan bida òf ta sera nan. E opshon pa papia ku nan i mira si por kambia no ta un trabou pa polis. Nos a bisa algun siman pasá i mi ta hasta menasa di morto, ma e momento ku mi a bisa nan ku e responsabilidat di esun ku kada hende ku traha yu mester mester kria e yu i mester eduká e yu. I mi ta kere ku si tur hende hasi esei bo ta aliviá e problema di resto di komunidat grandemente pasobra bo tin hendenan ménos ku ta kousa problema i bo tin hendenan tambe ménos ku ya ta bira un responsabilidat di nos. Nos a bisa si komo gobièrnu si abo no ta hasié nos ta hasié pa abo, si bo no ta eduká bo yu nos ta eduk'é. Pero e klaro ku esei ta nifiká tambe ku nos tur den komunidat tin ku buta un parti. Mi ta sigur ku hopi hende den komunidat ta dispuesto pa buta pa hendenan ku no por, hende malu, pero mi ta kere hende bon ku a nos mes ta daña. Esei ta un kos ku nos mester por prevení asina ei laga tin mas pa e hendenan ku ègt tin mester di dje. Pa e siudadanonan bibando den e barionan aki ta masha importante pa por konta ku e man di outoridat ora ku mas mester di nan. Den pasado a sinti falta di presensia di polis i tambe pa atendé ku e hóbennan baldadi den bario. A sinti un dado momento ku no tabata hasiendo nada. E persepshon ku awor ta kambiando. Nos a papia ku diferente hende, nan ta bisa ku nan ta kontento ku e presensia di polis. Nan ta puntra hopi spesífiko pa nos ta varia nos nos bishitanan den e barionan pasobra ku nan ta mira tambe ku tin hende ku ta sinta opservá ke bo ta bin. Esei ta tepsnan ku nos ta tuma di e komunidat i nos lo bai perkurá pa polis ta mas presente i na diferente momento i sigur na momentonan di sorpresa ku hende no keda ta solamente ora tin preventiv fuera ta bai tin polis pero polis ta bai tei na mas okashon pa perkurá pa hasi eigentlik e trabou ku mayornan I e nos grandinan i bisiñanan ta hasi antes. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Minister Arthur Dowers a organisa un reunion algun siman pasa cu bisiñanan den cual a scucha tur nan kehonan, nan criticanan riba e trabou di husticia y nan sugerencia di kico por haci pa por haci nan calidad di bida miho. Den e reunion tabata presente Ministerio di Husticia, Ministerio Publico y Polis. Ta sinti cu FCCA mester hunga un rol mucho mas grandi den e barionan aki cu awor ta soluciona un problema di vivienda pero ta creando un bom social cu tin ora ta parce manera cu ta reclutando criminalnan pa futuro.